факультете у нас есть люди, которые не отходят от стола, и сейчас мы будем брать у них интервью. Пойдемте. Здравствуйте. Мы вас поймали. Вы очень много кушаете, да? А те, кто много очень кушают, дают обязательно интервью. Пойдемте, пойдемте. Не стесняемся. Пойдемте. Дайте, пойдемте, пойдемте. Привет, как дела? Кушай, кушай. Ты сегодня готовь. Почему они все убегают от меня? Здравствуйте. Как зовут тебя? Пойдем, пойдем. Пойдем, пойдем, пойдем. Не стесняйся, пойдем. Кир, они интервью. Кир. Киси. Сразу. Да, дайте, ну, пожалуйста, это не так тяжело. Все, Джаред. Пожалуйста. Нет, ну, подождите. Кто-то, кажется, пришел без денег, поэтому они не хотят светиться. Ну, за умер. Ну, кто день саулык. Атасымен, азетин, ермеге, атанасынын колганаты болсын дейм. А, есіміз кім болады? Майра. Майра тате десем бола ма? Майра тате, керемет. Көйлегіңіз де керемет, прическаңыз да керемет. Менің жолдасымның коллегасы, әріптес. Әжесінің кластасы боламын. Бұдан 52 жыл бұрын бірге бітіргеміз мектепті. Мамасының ағасымын. Иә, атасы болам. Үлкен ата боласың. А, қаяқта жұмыс істейсіз? Школда, мектепте. Мұғалімсіз ба? Мұғаліммін. Мұғалім болып балалар дұрасыз ба кішкене? Балдарды ұруға болмайды. Біздің заманымызда болатын бұрын. Қазір заманда ондай болмайды. Қазір алмайсыз. Азамат бола берсін. Еліне елеулі, халқына қалаулы болсын. Не дейміз, тек жылдан жылға жасына жас қосыла берсін. Бізді осылай қуантып жүре берсін. Біз осылай тойда жақсылықта кездесе берейік. Қасымхан үлкен жігіт бол. Папан маманды тыңда. Бақты бол. Алма. Аш, ақша көп болады. Сабағыңды 5-ке оқы. Кішкентай баламызға болашағы жарқын болсын. Алла тіл көзден сақтасын. Алла басына бақ берсін. Ата-анасы отбасы аман болсын. Соны тілеймін. Қасымхан деген қандай, бұлай айтқанда енді керемет ат қой, громкий, орысша айтқанда сондай громкий емес. Олардың Жәнібектің өзінің аты қандай керемет. Ұзақ өмір тілеймін, жақсылық тілеймін, осы елге лауазымды жігіттердің бірі болып өссін, еліне елеулі, халқына қалаулы болып өссін. Көріп, мақтанып, айтып жүрейік мынау Қасымхан біздің баламыз дегендей. Жақсылық. Асема. Біз ағасы мен жеңгесі боламыз. Тілектеріміз бар. Ал Қасымханның күші көп болсын, тісі ақ болсын, бақыты болсын, красавчик болсын, қызы көп болсын, көкелер секілді әдемі жігіт болсын. Желаю Қасымжану здоровья. Пусть он родит им на радость, будет крепким, здоровым малышом. Қасымханның үш әйелі болсын, 30 баласы болсын. 30 баласы болсын. Ұрпағы көп болсын. Ұрпағы көп болсын. Что вы сегодня подарите? Подарю. Ну, как всегда, деньги в конверте. Сіз бүгін қандай сыйлық әкелдіңіз? Қасымға, иә. Ақшалай алып келдік. 1 миллион. Тілектеріміз тамаша Қасымханға осы семьяға деген. Ақшам бар ма? Әке-шешеңде ақшам бар ма? Кредит бар ма? Әке-шешеңде кредит бар ма? Малыс. Көп па кредит? Біреу ғана. До нас недавно дошла информация, что именно эти гости пришли с пустыми конвертами. И я хотел бы узнать, как они оправдаются. Что вы принесли, кроме пустых конвертов? Біз бүгін Жәнібегіміздің мына кішкентайы бір жасқа толып жатыр. Тек қана жақсылықпен келіп отырмыз, қуанышпен келіп отырмыз. Біз осы тойға, Жәнібек ағам тойына анау Алакөлден келіп отырмыз. Тілегіміз өте көп. Мынау болып отқан кішкентайымыздың жасы ұзақ болсын дейміз. Бүгінгі той құтты болсын деп айтамыз. Жастары ұзақ болсын. Көп балалы бол, ана болсын Гауһарымыз. Ардақты әке болсын Жәнібегіміз. Үлкен құда-құдағыларға да жақсылық тілейміз. Жастар ұзақ болсын. Апасы мен атасының жанында гүл-гүл жайнап балаларымыз аман есен ер жете берсін. Бақытты болсын, той құтты болсын. Ренжімеңіз, ақша болмай қалды. Ән бар бізде. Би бар бізде. Какая-нибудь смешная история, связанная либо с отцом, либо с матерью? С мамой, с папой Касымжана мы были в кругосветном путешествии на лайнере по Средиземному морю. Понты, они всегда. Вы со своим стаканом пришли? Нет. Пепси-колу на нарналу, что не жоқым ба.
Что сегодня подаришь? Деньги. Деньги? Да. У тебя есть деньги? Сколько? Много денег у тебя? Хватает. Байкен. Кем ты являешься, Касымханова? Или ты просто пришел покушать? Нет. Да, скажи да. Зачем? Я была на 40 дней у Касымхана и очень рада. Вообще, я прихожу с подругой. Касымхана подругой? Да. Но вы уже сразу, как он родился, сразу закинтились. Касымхан, я сегодня принес $1 000 000, но оставил их дома и тебе не дам. Это мои деньги. Мы ему желаем светлое будущее, Касымхану, родителям здоровья, всего хорошего, светлого будущего. Это платье от Гуччи, как я понял, да, у вас? Бүгін біздің ханымыздың, Касымханымыздың осындай бір тамаша тойына келдік. Осы тойдың тамаша өтуіне Касымханымыздың тілеген тілегіміз таудай бір үлкен батыр болуына біз тілеулеспіз. Я желаю Касымхану, чтобы он вырос большим, здоровым, крепким мальчиком и чтобы всегда нас радовал. Я желаю ему, пусть патша болсын. Самое главное, чтобы он был крепким. Здравствуйте, гости! Сегодня празднуем годик. Наш Касымхан. Любимый сынишка, любимый братишка. Наш Касымхан. Касымхан. Веселиться мы будем. Здесь родные все люди. Наш Касымхан. Касымхан. Картина накатил картины, накатила мартини. Лай-лай-лай. Так долго старался, наконец получился наш Касымхан.